dan salam sejahtera khasnya kepada anak-anak yang masih ada ibu bapa. Jika Anda masih ada ibu bapa, atau hanya ada bapa, atau hanya ada ibu, Anda dipanggil untuk menghormati mereka. Penyampaian firman Tuhan hari ini dihaskan untuk kita semua, tetapi secara khusus untuk anak-anak yang masih ada ibu bapa. Sesuai dengan temanya, tanggung jawab anak-anak dalam keluarga. Berdasarkan Efesus 6 ayat 1 hingga 3, mari kita membacanya bersama. Ayat 1, anak-anak, turutlah perintah ibu bapamu dalam Tuhan, kerana ini adalah wajar. Ayat 2, hormatilah ibu bapamu, yaitu perintah pertama yang disertai dengan janji. Ayat 3, supaya kamu mendapat kebaikan dan umurmu panjang di bumi. Mari kita berdoa. Bapa di surga, hamba berdoa dan bersama-sama dengan umat-Mu yang mendengar pemberitaan firman-Mu hari ini, kami mohon penyertaan daripada Engkau. Roh Kudus, berilah pencerahan di dalam minda, dalam hati kami semua, supaya apa yang kami dengar, firman-Mu ini berguna untuk kami, dan khasnya untuk anak-anak yang masih ada ibu bapa. Terpujilah Engkau ya Tuhan, kami sudah siap mendengar firman-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Saudara, firman Tuhan yang baru kita baca dengan tegas memberitahu semua anak bahwa anak-anak itu wajib menuruti perintah ibu bapa dan menghormati mereka. Tidak kira berapa umur kita, kalau kita masih ada ibu bapa, kita adalah anak-anak yang perlu mendengar firman Tuhan ini. Tanggung jawab untuk menuruti dan menghormati ibu bapa sudah tertulis lebih awal lagi dalam kitab Keluaran pasal 20 ayat 12. Hormatilah ibu bapamu supaya lanjut usiamu di bumi yang Tuhan Allahmu kurniakan kepadamu. Ia adalah salah satu dari 10 perintah atau 10 hukum dalam Keluaran pasal 20. Bandingkan dengan kitab Imamat pasal 20 ayat 9. Apabila ada seseorang yang mengutuki ayahnya atau ibunya, pastilah ia dihukum mati. Ia telah mengutuki ayahnya atau ibunya, maka darahnya tertimpa kepadanya sendiri. Dalam hubungan dengan perintah menuruti dan menghormati ibu bapa ini, saya ingin mengungsikan beberapa tindakan praktis atau amalan yang kita boleh lakukan sebagai anak untuk memenuhi tanggung jawab kita sebagai anak-anak dalam keluarga. Yang pertama, menghormati ibu bapa dengan memberi perhatian. Setiap anak harus memperhatikan segala sesuatu yang dikatakan ibu bapa kepadanya. Dalam kitab Amsal pasal 4 ayat 1 berkata, dengarkanlah hai anak-anak didikan seorang ayah, dan perhatikanlah supaya engkau beroleh pengertian. Mengapa memberi perhatian itu penting? Dalam Efesus bab 6 ayat 1, anak-anak, turutlah perintah ibu bapamu dalam Tuhan, kerana ini adalah wajar. Pada waktu seorang anak masih berada di bawah kawalan atau asuhan ibu bapanya,
Ibu bapanya lah yang banyak memberikan nasihat. Setiap ibu bapak tahu nasihat itu sangat penting. Perhatikan juga Amsal bab 6 ayat 22. Rancangan gagal karena tidak ada nasihat, tetapi berhasil dengan ramai penasihat. Dalam Amsal 19 ayat 20, dengarlah nasihat dan terimalah didikan, supaya pada akhirnya engkau menjadi bijaksana. Saudara, waktu Yesus berumur 12 tahun, dia mengikuti ibu bapanya ke Yerusalem untuk merayakan Paskah. Setelah selesai perayaan Paskah itu, mereka pun pulang. Setelah sehari perjalanan pulang, mereka pikir Yesus masih bersama-sama mereka. Ternyata Yesus masih lagi di Yerusalem. Ibu bapanya kembali lagi ke Yerusalem dan mencari Yesus. Setelah 3 hari barulah Yesus. Dia sedang berada di dalam bait Allah, bersoal jawab dengan para alim ulama. Mereka tercengang melihat Yesus. Ibu Yesus bertanya kepada Yesus, "Anakku, mengapa engkau berbuat demikian terhadap kami?" Ibu dan ayah begitu bimbang mencarimu. Lalu Yesus menjawab, "Mengapakah ibu dan ayah mencari aku? Tidakkah ibu dan ayah mengetahui aku harus melakukan kerja Bapakku?" Tetapi mereka tidak memahami apa yang dikatakan Yesus kepada mereka. Kemudian dia pulang bersama mereka ke Nazaret. Dia taat kepada mereka. Ibunya menyimpan segala perkara ini dalam hatinya. Yesus semakin membesar dan bijaksana. Dia dikasihi Allah dan manusia. Waktu Yesus sudah dewasa, sebelum dia mati di kayu salib, ia meminta Yohanes untuk memelihara Maria ibunya. Dapat dirujuk dalam Injil Yohanes pasal 19 ayat 26 hingga 27. Semua ini memperlihatkan bahwa Tuhan menginginkan kita untuk bertanggung jawab memelihara kelangsungan hidup ibu bapa kita. Apabila mereka sudah lanjut usia, tua atau usung, hendaklah dipenuhi segala keperluan mereka. Selalu melawat mereka, karena dengan ini boleh menghibur dan mententeramkan hati mereka. Malahan itu, Anda juga perlu bersyukur kepada Allah terhadap jasa bakti yang telah Anda nikmati dari ibu bapa. Tanggung jawab yang kedua, menghormati ibu bapa dengan tingkah laku yang baik. Anak harus bertingkah laku bijak kemanapun dia pergi. Dengan demikian dia akan menjadi kebanggaan bagi ibu bapanya. Amsal 10 ayat 1 berkata, anak yang bijak mendatangkan sukacita kepada ayahnya, tetapi anak yang bebal adalah kedukaan bagi ibunya. Yang ketiga, menghormati ibu bapa dengan tidak sembarangan mengkritik mereka. Anak tidak boleh mengkritik ibu bapanya di depan khalayak ramai. Meskipun dia pikir mereka bukan ibu bapa yang baik. Anak akan selalu mengingat betapa banyak yang telah dikerjakan ibu bapa untuknya. Anak juga berusaha menjaga nama baik ibu bapanya. Dalam Mazmur 127 ayat 5 berkata, berbahagialah orang yang mempunyai anak yang baik. Ia tidak akan mendapat malu apabila ia berbicara dengan musuh-musuh di pintu gerbang. Tanggung jawab yang keempat, menghormati ibu bapa dengan menerima ajaran dan ajaran. Anak harus dengan rendah hati mentaati atau menaati disiplin dan didikan ibu bapanya karena dia tahu bahwa mereka melakukannya untuk kebaikannya.
Dalam Amsal bab 3 ayat 12 berkata, karena Tuhan memberi ajaran kepada yang dikasihinya, seperti seorang ayah kepada anak yang disayangi. Tanggung jawab yang kelima, mengikuti teladan ibu bapa. Anak harus berusaha mengikuti teladan ibu bapanya. Dia juga harus membantu ibu bapanya menjaga adik-adiknya dengan menjadi teladan bagi mereka. Dia harus belajar dari Rasul Paulus yang berkata, saudara-saudara, ikutilah teladanku dan perhatikanlah mereka yang hidup sama seperti kami yang menjadi teladan. Tanggung jawab yang keenam, berhati-hati memilih sahabat. Anak harus memilih sahabat-sahabatnya dengan hati-hati supaya nanti tidak mendukakan ibu bapanya. Dalam Amsal 29 ayat 3 berkata, orang yang mencintai hikmat menggembirakan ayahnya, tetapi siapa yang bergaul dengan pelacur memboroskan harta. Yang ketujuh, menghormati ibu bapa dengan mengutamakan Tuhan. Tuhan harus menjadi yang terutama dalam hidupnya sebagai anak. Penting baginya untuk menaati ibu bapanya, namun jika ibu bapanya memintanya untuk melakukan sesuatu yang bertentangan dengan firman Tuhan, maka anak itu harus lebih taat kepada Allah daripada atau kepada manusia. Kisah Rasul pasal 5 ayat 29 memberitahu kita, tetapi Petrus dan rasul-rasul itu menjawab, katanya, kita harus lebih taat kepada Allah daripada kepada manusia. Tanggung jawab yang ke-8, menghormati ibu bapa dengan perkataan dan perbuatan. Anak harus menghormati ibu bapa dalam perkataan, perbuatan, semua miliknya, dan keputusan-keputusan yang dia buat. Dia perlu membantu pekerjaan-pekerjaan di dalam rumah, membantu ibu bapa untuk meringankan beban mereka, sedaya yang boleh. Dalam Keluaran 20 ayat 12 berkata, hormatilah ayahmu dan ibumu, supaya lanjut umurmu di tanah yang diberikan Tuhan Allahmu kepadamu. Ini ayat sudah kita baca. Tanggung jawab yang ke-9, menghormati ibu bapa dengan bersikap jujur. Anak harus selalu jujur kepada ibu bapanya. Dia harus memberitahukan, atau anak harus memberitahukan kepada mereka apa yang sebenarnya, meskipun ketika dia takut kalau ibu bapa mereka akan marah dan mendisiplinkan. Seandainya dia mengatakan yang sebenarnya, anak-anak tidak boleh menipu ibu bapanya. Yang ke-10, menghormati ibu bapa dengan bertimbang rasa. Jika dalam keluarga mempunyai ramai anak, ramai abang dan adik, mungkin ibu bapa tidak dapat menunjukkan perhatian yang sama kepada setiap anak-anak mereka. Dalam keadaan seperti itu, anak-anak tidak boleh membiarkan dirinya menjadi iri hati dan berdosa terhadap Tuhan seperti abang-abang Yusuf dalam Kejadian bab 37 ayat 4. Tanggung jawab yang ke-11, menghormati ibu bapa dengan bermurah hati. Rasa syukur menuntut seseorang anak untuk bermurah hati kepada ibu bapanya. Seorang anak patut membuat ketetapan untuk menunjukkan kemurahan hati kepada mereka dan merawat mereka ketika mereka sudah tua, sebagaimana mereka telah memelihara anak-anak dari kecil sampai besar. Dalam 1 Timotius pasal 5 ayat 8, Rasul Paulus memperingatkan bahwa jika seorang tidak mempedulikan ibu bapa mereka, maka anak itu lebih buruk dari orang yang tidak beriman. Tanggung jawab yang ke-12, menghormati ibu bapa dengan selalu mendoakan mereka. Jika Anda adalah anak yang sudah dewasa, sudah besar, dan sudah tahu kepentingan untuk
mendoakan ibu bapa. Anak-anak harus belajar berdoa untuk ibu bapa. Anak harus berdoa untuk ibu bapanya supaya Tuhan memberkati mereka dan menolong mereka menjadi ibu bapa yang saleh. Jika ibu bapa belum lagi mengenal Tuhan, anak-anak harus berdoa untuk keselamatan mereka. Setelah anak-anak dewasa dan membawa diri masing-masing jauh terpisah daripada ibu bapa, mereka memerlukan doa daripada anak-anaknya. Anak-anak perlu memberitahu ibu bapanya bahwa mereka disokong di dalam doa. Terakhir dan sangat penting, tanggung jawab yang ke-13, menghormati ibu bapa dengan memelihara mereka sampai akhir hayat. Menghormati berarti bertanggung jawab, memelihara kelangsungan hidup ibu bapa. Tuhan Yesus menegur orang Yahudi yang menyelewengkan perintah Tuhan dengan menjadikan persembahan sebagai alasan untuk tidak memenuhi keperluan ibu bapa. Maksudnya persembahan korban. Salah satu perbuatan paling jijik dalam dunia ialah dosa mengabaikan ibu bapa. Yesus mengajarkan bahwa menolong ibu bapa lebih penting dari memberi kurban persembahan yang munafik. Perhatikan Injil Markus pasal 7 ayat 10 hingga 13. Ayat 10 berkata, Musa menyampaikan perintah ini. Hormatilah ibu bapamu, dan orang yang mencaci ibu bapa sendiri mesti dihukum mati. Ayat 11-12, tetapi kamu mengajar, jika seseorang berkata kepada ibu bapanya, apa yang harus kugunakan untuk membantu ayah dan ibu, sudah kujadikan kurban, yaitu telah dipersembahkan kepada Allah, maka orang itu tidak perlu menolong ibu bapa. Ayat 13, jadi adat istiadat yang kamu sampaikan membatalkan firman Allah. Banyak lagi perkara sedemikian yang kamu lakukan. Saudara, secara ringkas, maksud teks itu ialah ibu bapa sedang ada keperluan. Dia perlu bantuan daripada anak-anaknya. Anak-anak sudah sediakan uang untuk diberikan kepada ibu bapa. Tetapi mereka gunakan uang itu untuk dipersembahkan sebagai korban di rumah sembahyang. Selepas itu, mereka gunakan alasan itu atau alasan tersebut untuk tidak lagi menolong ibu bapa mereka. Yesus berkata, kamu munafik. Sungguh pandai kamu mengesampingkan perintah Allah supaya kamu dapat memelihara adat istiadatmu sendiri. Artinya menghormati ibu bapa sangat-sangat penting sekali di mata Tuhan. Oleh itu saudara, jangan abaikan ibu bapa. Anak-anak jangan abaikan ibu bapa. Beberapa hari yang lalu ada artikel di Surat Kabar menyatakan bahwa banyak orang bersetuju dengan cadangan supaya diwujudkan undang-undang yang boleh mengenakan hukuman lebih tegas ke atas anak yang sengaja mengabaikan atau mendara ibu bapa mereka secara emosi. Ini termasuklah terhadap anak yang meninggalkan ibu bapa mereka bersendirian atau yang ditinggalkan di rumah orang tua. Sebab kewajiban, alasannya ialah kewajiban anak menjaga orang yang telah melahirkan serta membesarkan mereka sehinggalah ke akhir hayat tidak boleh dikompromi. Dan rasanya tiada seorang pun yang tidak paham tanggung jawab ini. Malangnya, walaupun semua sadar akan kewajiban itu, kes warga emas diabaikan semakin meningkat. Keadaan ini berlaku mungkin berpunca daripada perubahan sosiodemografi. Ramai anak kini tinggal berjauhan dari ibu bapa
Anak bekerja di bandar, manakala ibu bapak pula tinggal di kampung. Malah anak-anak yang tinggal berdekatan pun, karena kesibukan mengejar tuntutan kerjaya dan ekonomi, menyebabkan ada anak yang lupa dan mengabaikan akan kewajiban mereka terhadap ibu bapak yang sudah usia. Ada juga case pengabaian berlaku semata-mata disebabkan ketidaksepahaman anak dalam penggiliran menjaga ibu bapa mereka. Saya memahami artikel itu sebagai peringatan bahwa setiap anak berkewajiban memelihara kelangsungan hidup ibu bapa di masa ibu bapa tidak lagi dapat memenuhi keperluannya sendiri. Setelah seorang anak berkawin, dia harus mengutamakan keluarga sendiri, tetapi tetap melaksanakan tanggung jawabnya sebagai anak kepada ibu bapanya. Itulah sebabnya Tuhan berfirman, sebab itu seorang laki-laki akan meninggalkan ayahnya dan ibunya dan bersatu dengan istrinya, sehingga keduanya menjadi satu daging. Kejadian pasal 2 ayat 24. Maksudnya anak-anak harus melepaskan kebergantungannya kepada ibu bapanya, kecuali anak itu benar-benar memerlukan bantuan ibu bapa dari ibu bapanya untuk urusan-urusan tertentu. Perlu diperhatikan bahwa walaupun anak itu sudah ada keluarga sendiri, mereka harus menunaikan tanggung jawab untuk membantu ibu bapa mereka sedaya yang mereka mampu. Memang diakui bahwa sekarang ini sudah ada undang-undang di bawah kanun keseksaan yang boleh mengenakan tindakan terhadap anak yang mendera ibu bapa mereka, tetapi ia lebih membabitkan penderaan fisikal. Namun yang banyak berlaku sekarang ini adalah penderaan bersifat emosi, dan inilah yang perlu diberikan perhatian. Anak-anak perlu sadar bahwa ibu bapa mereka yang tidak lagi mampu bekerja memang memerlukan sokongan, bukan saja dalam bentuk makanan, makan minum, tetapi sokongan emosi. Saudara, kesimpulannya, 1. Turuti perintah ibu bapa, khasnya Anda yang masih dalam jagaan ibu bapa. 2. Hormati ibu bapa dengan tidak mengabaikan mereka sampai akhir hayat, khasnya bagi anak-anak yang sudah dewasa. Yang 3, selalu ingat pengorbanan ibu bapa yang pernah mereka curahkan kepada anak-anak sejak dari kandungan hinggalah anak-anak boleh berdikari sendiri. Yang 4, menghormati ibu bapa adalah panggilan dan merupakan ibadah kita kepada Tuhan. Yang 5, perintah Tuhan untuk menghormati ibu bapa adalah disertai dengan janji hidup berbahagia dan umur panjang. Yang 6, buatlah ibu bapa kamu tersenyum sampai saat mereka menghembuskan nafas yang terakhir. Sekali lagi, buatlah ibu bapa kamu berbahagia sampai saat mereka menghembuskan nafas yang terakhir. Jangan lupa, ibu bapa kita sangat penting. Kalau bukan mereka, kita tidak ada di dunia. Mari kita berdoa. Bapa di surga, kami sudah mendengar firman-Mu dan beberapa nasihat. Kiranya peringatan ini mendapat tempat di dalam hati kami dan membangkitkan kesadaran, mengubarkan iman kami untuk percaya bahwa Tuhan memampukan kami untuk melaksanakan tanggung jawab. Terima kasih Tuhan. Kami bersyukur karena Engkaulah pengharapan kami. Satu hal yang membuat kami yakin adalah janji-Mu bahwa Engkau menyertai kami sampai akhir zaman dan memampukan kami melaksanakan tugas yang penting. Terima kasih Bapa, terpujilah Engkau.
Saya berdoa Bapa di surga, supaya semua anak-anak yang masih ada Ibu Bapa, yang sempat mendengar pemberitaan firman-Mu ini, bahkan yang tidak sempat pun, bantulah mereka Tuhan. Biarlah mereka mengalami kemenangan-kemenangan di dalam perjuangan mereka menjadi anak yang baik. Kalau mereka menghadapi kesulitan-kesulitan, Tuhan bantulah mereka menemukan jalan keluar. Kalau ada hubungan antara anak dan ibu bapa yang sekarang ini agak terpisah, renggang, Tuhan, saya berdoa supaya mereka kembali bersatu hati. Hati mereka disatukan kembali. Terima kasih Tuhan, terpujilah. Berkati semua ibu bapa yang ada dan yang mendengar pemberitaan ini juga. Terima kasih Tuhan, terpujilah. Di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Semua kita yang percaya kita katakan